Kukilen gi demand Manipur mai chaklingai chairakta ningol chakauba chahi sigi ningol chakauge satke khanbasing miyamna makok phakairaga yanghoba yare me ahumdagi kuki lalauba amade mitai phurupki marakta thokliba lan asina maram oiduna kuki lalauba singna yum mai thadokhibadage lanjen aduna relief camp da mapi kangdana wana punsi lelingai kukilen gi demand Manipur mai chaklingai chairak asida mitai gi amata ngairaba khwaidagi chawba festival ni haiduna khara safaba mafumda leiba mitai singi marakta ningol chakauge khalliba imong satke khaliba ningol sing miyamna makhoi gi makok sing adu phakairaga manungda kari yaubage haibadu yanghoba mathau tare haina lamdam sigi halloida binupi kharana pausi asida phongdorokle langi saitheng fangdaba mafam singda lairiba ningol oi bikharana ningol chakau bachana bagi sem sanarakpagi pau nimfung tabadage pausi asina miyamdage lauba mot matunginna Thaubaldagi halloirabe sahi marfurom surabe janaki kaubi ima amana hai haujik thokliba irang asida kuki lalobasingna mitaida tattana landarakpa lepa leitre kuki lalobasingna makhoige tokhaiba kuki len demand gi damak mitaigi yum kai kaya mai thadokre miyoi kaya makhoina mihathi na hatok pikre yum mai thadokhiba made mihat mipun sathabage lanjena duna tongan ba mafam singda hangliba relief camp singda sangjafam lauduna wana punsi lelingai chairakta khara safaba mafamda leiba ningol singna chakauba chanabagi manglan ama sagalakpa se ngaktaba ngamde chahi sigi ningol chakauba puwarigi machat oirabasu handak chakauge khaliba imong chakauba chatkani khaliba ningol sing miyamna makhoi gi makok sing adu phakairaga kari amotpa fattaba yaubana waibadu yangauba mathau tare madu natrabadi tungi charol surolda hena soglakadabagi maram ama ohelle maram aduna chahi sigi ningol chakauba lepnaba aikoi punna wasak lominaba mathau tare haike kakwadagi masaki chahi humbudraga mangarom surabe ahalwairabe bimola kaubi ima amana hai chahi asigi ningol chakauba lepana aikoi gi yaifaba oigane khara safaba mafamda leiba ningol singna chakauba chatlaga relief camp da leiriba ningol sing aduna uraga makhoina mapi chadum taduna kaptuna lenbadu yengba ngamgadra haina hangladuna mayum makai mai thadok pikhibadage lanjenariba ningol singsu mapam lamdamda ningol chakauba chatninglibane adubu lan asida isagi inat saktam ngaklibani haiduna ningol chakaudaba yade haiduna chak kaunaraklabade aikoi isana isagi maida tin sisinjaba oina thokane maram aduna handak chahigi ningol chakauba sidi lepnaba Manipur miyamna punna chapchabi wareb ama longminaba mathau tare uchekondagi syama sakhi kaube nupi amana hai lanjena duna relief camp da sangjafam lauduna leiriba ningol singso mapamda kena athen pot mayam puduna ningol chakauba chatlaga mabung mapwasingna tamlakpa ngamjaba khudol pirakpa du lauduna pongmen paumen aduna nungai yaifaba oinaba mapuda thonijaba du pamlebane adubu yeknaba singna yum mai thadok pikraba matam asida haujik kadaidagi ningol chakaubaga amata ningsingba ngamdre aduna lamdam asigi ningol sing chahi sigi oinade ningol sing ningol chakauba chatke khalamlabasu lanjenariba ningol sing amade haujik thokliba irang asigi yengduna ningol chakauba toklasi haikhe Imphal Eastki Savungkhokdagi khaidem Ivosna kauba miyoi amana hai chahi sigi ningol chakaubagi wakhal yaudre haujik Manipurda irang nemthare haidabasu kuki lalobasingna leptana nongmai kapsilagle ningol chakaubagi wakhal dilairadana aikhoi ngasi sigadra hayeng sigadra tamba ngamdre maramaduna ningol singi mapamge imung manungna handak chahigi oinadi ningol chakauba thauram tokduna Manipur karamna kangadage haibaromda koksungsin minarasi haikhe